Boa tardi. Nton, é mi más un bês ki sta li. N ka ten pa pa nhos un gosi di vida di imigranti. Pamodi txeu algen ta pensa ma imigra ma é fásil. Ma ser imigranti é pamodi bu sta riba la, bu sta xeiu di dinheru, bu ta esbanja na ropa di marka, na tudu kel ki é bon. Ka nhos konfundi un kuza ku otu. É si, apartir di momentu ki anos nu sai ma nos é imigranti, nu ta imigra, nhos fika ta sabe ma imigrason é duru ti dimás. Tudu ken ki ka emigra ka ta pensa na emigra. Primeru kuza ki nhos debe mentaliza na nhos kabesa é si nhos sta ta ben pa nhos ben sufri duranti uns bons tenpus. Nhos ten ki tra nhos dur, nhos ten ki tra nhos midjor. Ka nhos ben pa nhos ben konta ku ningen, pamodi li ka ten ningen ki ta juda ningen. Ali é kada un pa el, Deus pa tudu algen. Ah, txeu algen ta ta fla, ah, nha família sta migradu, ka ta manda-m kel-li, ka ta manda-m kel-li. Nhos, nhos manda si pode. Nen nos ki ta ser migradu, nu ta paga lus, nu ta paga agu, nu ta paga taksi, nu ta paga más di kel ki nhos ta pensa. Nhos dexa di ke kusa li. Kel imigranti é duru. Nhos txuputin ta konta nhos li. Nhos riketin skrebe nhos li. Hum. Nhos dexa di ta fronta nhos família, otu ta fronta família ku dinheru, ta fika ta da ramoki. Nhos, ami N ta spera ma kes poku algen ki ta obi kel mensaji li, ki ta pensa imigra, pa obi. Si bo ta sai di bu país pa bu imigra, fika konsienti ma ta kumesa di zeru, ma ten pasa pa várius etapas di bu vida. Ka bu ben konta ku ningen, konta ku bu kabesa. Bu ten ki ten forsa di vontadi, bu ten ki ten kel forsa di sufri pamodi ka ten ningen ki ta emigra ki ka ta sufri, ka ten ningen ki ta emigra ki ta ka na sabura. Un dis mensajen ki dexa mas inpurtanti é keli, antis di bu emigra, bu rasta bus fidjus juntu ku bo, ken ki sta suavi, si abo ta emigra bu mudjer bu ten bus fidju, emigra bo so. Ka bu trosi bu fidju bu poi na un fidju na sufrimentu juntu ku bo, pamodi algen o ki ta emigra. Bu ta pasa pa umilhason, bu ta pasa pa un poku di tudu, fómi, tudu, ti ki bu alkansa kilu ki bu krê. Bu bai di ben, é kansadu. Si bu ka ten koraji, bu ta dizisti própi. Kel-la ki N krê flaba sô, pamodi N ta odja txeu algen brita del briu, kaba ô kes li ka algen, kes fla algen ma es krê imigra, kel algen ta fla-s, Mo ki kau sta, mo ki sta ta pensa ma algen ka krê resebe-s. Ka nhos pensa ma é kel-la. Ah, nhos ka ta oja telejornal, nhos ka ta oja kuzê ki sta ta pasa na Europa. Europa kaba, sta na fin. Imigrason ka ta fika kada bês más difísil. Ah, para alén di ser más difísil, más konplikadu, más sufrimentu. Hum. Otus ta pensa ma ser imigranti, ma sta ta vive ta deta riba dinheru. Mo, se dentu sol, dentu txuba, dentu jelu, é ka sabi nau. Ah, ten otus algen ki sta ta sufri más di ki algen ki sta imigradu. Ah, nhos pensa, nhos odja. Ha? Ta oi algen sta fronta família, ntu otu família ta trabadja, ta pasa fomi, ta perta sintu na sintura pa manda ses otu família, kes otu família sen konsiensia pa sabe kantu ki kusta vida di imigranti. Vida di imigranti é duru, ha? Mas duedu ki bo é kes algen ha, ki ta labanta ta ben, bu ta da konsedju, bu ta fla ke ki for, ke ki sta sua, ka ta obi, ka ta intende, o ki ben, na bu ka kre judan, na bu ka kre dan apoiu, ei! Bu pode da apoiu, ma nada é ka para senpri, inda más na país ki é duru di ruer. Nhos dexa di iluzon txeu di imigranti, nhos imigra, nhos faz nhos konta, nhos ben ku nhos dinheru na bolsu, nhos mentaliza fundu. Gosi nha ta kumesa di zeru, sima un bebé. Nhos dexa di kulpa algen, ya, pamodi imigranti. Fui.